ntengo chakudya chipeza bwanji ndalama chipeza bwanji paliwena nkhalamba zovu oneri nzofuna thandizo likuvura ndaiferi kupempha oneri kunoku kwathu kuno mwina tivota ndani pira Mutharika fa nthawi ya pira kudali chani kudali chitukuko kudali fereleza anthu amadya amene angadyere komanso maiti kudalibe koma kudali makoponi fereleza anthu amagulu otsika mtengo iwo aja amanamo oneri fereleza adzapanga 4,000 koma pamene panopa fereleza amene anena waonera anthu agula mokweza mtengo anthu akuvutika kupita kumene kuja kumabwerera nkhalamba kumabwerera aneri anthu adziwa amabwerera kwakagula fereleza otsika mtengoyo ndenkono oneri palibe chimene chithandizo chimene chitika anthu ambiri sadathe fereleza faje chani chabodza limene ankanama chimanga chimene ankaseza oneri ife tidzadya katatu situchiona koma oneri njala tizikhala nayo masiku 3 kapena 4 kugona nayo nanga anthu osauka achipeza bwanji ndiye pa May 16 mukaponya bwanji tikaponya atu 44 tikaponyera pita fanda amene timakhura pita nda amene mmakhura timakhura pano simukhura ayi panopa sitikhura panopa njala nayo ndikungona na nkhalamba kali mako mukona nayo inu njala kuna nayo ndikungona njala kusoja kudya kumba zija ndifeyo gaga mbuyo muri maraya koma pano tini kudetsa kuno tini 3,000 tini 3,500 ya gaga 3,500 3,500 ya gaga kilo 1 kilo 2,000 kuna chimanga galizeli tiri dalandira kwa mafereleza sitidagule mpaka pano tikapita kagulana kuti 15,000 yachepa chimene munandira aidiri adaripatsa koma kuti tipere kugwa fereleza 15,000 akuti ayi koma 50,000 thumba limodzi mavenda ndi amene agule fa akuti bweza anthu amudzi ndecho nchesanami ngokhale wana sikulu aleka ifa akungona nayo pakhomo pa 2025 16 September pita Mutharika ifa amene uja chimanga ati madya gaga rimaraya rimapanga manyowa koma timataya rimapanga manyowa ndebodza risanami ndamva mukuti zona simakhala bwanji kuno basi njala yokha kumene ndalama kuipeza ukagula chimanga chokwera mtengo kuti udye we kulephera munda ukalima kulephera kufukhala ofoka mafuta okhoka basi boma ilili latizuza kunena zona kale tinkagule feyo zochipa panopa kulimuka kule olosobweneniyu ndalama zambiri 800 sopo kamaluwa 250 600 sugar koma panopa kutogula sugayo mavuto ko basi nge chimene kufera nchiyani mamalawi mavuto nde pali bwino kusinga chimonga pange wecho li uponyere vote yandani Mutharika basi pita amene akatoli ifewo aliphule mavuto meri linowa from moto siyena akumanena kuti aya apita Mutharika ngakulu kukula sichifukwa wankulu ndi amakhanda amati chikuni cha moto ndi masunga uti chikuni cha moto chimasunga ndithu chikuni cha masunga moto mukwirizana chifayina amanena kuti aya apita akalamba kapena akula ndiye amene akunama amenewo simulephera okhala akuluakulu amudzi kosa chilichonse ukupatsana nzeru chikuni chikulu chimene chimasunga moto ndipo apitala ulamuliro wawo kumakhala chakudya pamwamba ndiwudiwu koma pano kuonetsetsa kupita kuchigayo tikumapita ndi deya mapita ndi chimanga kumapita ndi gaga pamene ulamuliro wapita munthu kakasamara samagaya wandipetsetsa ndeife tikufuna kuti gaga silimadya limapanga manyowa komanso panopa ndalama ukapeza kuti ukagula chimanga chimakhala choola mtengo awanjezera tsiku lililonse upita lero 15 ma 17 kuja 2,000 nde zimenezo eferera panazo masiku ano tisaponye voti ngati mbuli masiku ano saponya voti ngati mbuli kale timaponya dapo pochapi dayamba chimbuli kadakana kuzindikira ndiye panopa chifukwa chobeleja mavoti dakhala ngati sola pangaso umbuli koma zinali zolondola ndithu zimene tidaponya voti yathu koma chifukwa cha umpapa ndimene dakhala ngati voti yathu tabetsa chifukwa choliberako ndiye pa 16 May pa muponya bwanji pa 16 May voti yanga ndikapasa apita Mutharika ngakhale ari ngakulu akulira anthu
efe ngang'ono. Anu ake nungang'ono. Ana ake efe ngabwino. Chinthu chilichonse chimapita munthu wake padera, koma munthu wake chinthu chilichonse chimakhala chabwino. Taona zabwino zapita zambiri. Ngati chani, zabwino ngati chani. Fereleza limagulu otchipa mtengo. Loko chimanga chimati chikakwera amatsitsa, sopo limagulu otchipa. Munthu saba akabwera ndi komponi yake kokagula fereleza ayi. Pamene pano pa IT munthu akabwera na fereleza agula mavenda. Pamene mphawo ofurikitsitsa sakugufereleza kunkabwerera. Chimanga chamasula fereleza kulibe. Inu mwati bwa? Fereleza angobwera kungopangira kampeni. Osati kuti fereleza wabwera pano anthu chimanga chakhwima kale. Munthu chimanga chakhwima kale akathiraso sizingatheke yayi. Pangolini ndi voti basi. Amali ndi voti ndiye pangolini ndiye moyo wako. Alese amati apanga kavotera kachi. Ndiye wapanga pangolini kuti akasankhe moyenera bwinobwino. Ngati mwango tipeza kumene tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana mboma la Dedza. Kodi kudedza kuno zikuyenda bwanji nkhani za ndani? Kabwera ndikuno abambo. Kuno kudedza zikuyenda bwanji? Mavuto wakulu. Pano balina miza litu kwa sababu kodi kungadumphe tabwera tadumpha. Pano bantu fereleza ankali bayira chimanga. Pano wakangana mwaiti ukapeza mulibe. Pamfalo nakarumenyedwa. Ufulu wose medali na wakale. Kala matipatsaru kwapo ndi kupita kwajeno konetsa ndiye chirowe. Koma lero fereleza mulibe koma afuma lale ngezo liti muzakula fereleza. Bora anu kunoku kupsinyika kufuna moyo wakale mene ferika ufuna kale. Kukwera mtengo kwa katundu ina aliyesi. Lero pita mawa mukapeza shuka kwa tundu ina. Sobwenu eni. China yiliyo fereleza waja kalezo lile atakhala 4,000 atitakulitsa nkhuku. Kukula mwadi nkhuku kukula 120,000. Pano bakhala vuto limene lilipo kumene kuku. Kale makola amene alipo pano. 10,000 sanga ipeze. Koma lero fereleza 200. Zosa panoba wakuja runkaga ndi unhwani. Kuja gaga unhwani. Gaga uja gaga we ndukuzani. Depa 16 May. Mukaponya bwanji fulo. Ina kumfusa munthu. Chimanga chili wakhala nkhukusa. Ndikufusa nino anthu akudetsa. Kuti pa 16 May mukaponya bwanji. Ndi bwana aoneka apo. Apita mutalika. Kwambiri kwake. Wala MP so ndikufuna semweyo so. Ola MP so ndikufuna suti. Suti? Tidzala ndiye chiruko chokwanira kuno. Tikamata ndaula mavuto ative kosati ori akatalika. Chifukwa chani apita mutalika. Zimene akhala tichitira mbuyomu. Sitingachita sofusa so aliyese. Koma auna aliyese ada. Katundu sadalo sakwera mtengo. Kuyendaso kwa ufulu. Kukhalaso kwa ufulu. Timagali mefe ukagula fereleza. Lero unalajira roli majetundu achiganyo. Fereleza songa kule. Ndiwenjezerepo. Yes. Kani mene mafuna ndenjezerepo ndi nkhani yokhudza fereleza IP. This is February. Kunoku kudadza kuno mvula imabwera mafulumira. Mutakuona kuti kuchokera February tikuchokera pa 1 February anthu amakhala kuti adatheka fereleza wamaliza. Chimanga mukuchionera mu chofula panopa nkumakarutsa fereleza wauleya. Tikathira kuti anthu andala maganiza motani. Chimanga chida chakale fereleza likakugitsa chilanji. Chimanga munata? Chida chakale kale. Ndewa akabwetsa fereleza lero. Mori pamene malize. Chimanga chakhwima kale. Chakhwima kale inde. Ayi siko mkwambiri. Siko mkwambiri. Kafe. Ndi pamutsipa. Hapa Linkani. Andi Brian. Nthawi nake ndimanena kuti kapena anthu ngati kumamidzi mwina amango kaponyapo voti chiponyeponye poti anadzolera kuvotera chipani china olo chani. Koma panopa Brian ndikuona kuti anthu ngakhale mmamidzi akuona mavuto ndipo akuthaso okha kumaona kuti mwina zinthu sizimayenera kumayenda chonchi, zinthu zimayenera kuyenda motere.
nkhani imene ndamva ndichititsa chidwi anthu kufotokoza kuti pano pa nkhumba ndifeyo tikudya deya anthu akudandaula akuti nkhumba ndifeyo kana ndikhutsanso kwambiri zomvetsa chisoni anthu akuti fetereza anakagula anakapanga ndithu kupanga amayika mwa ID kuti ukhale ngati uli ndi koponi koma kuti fetereza osakagula mpaka na pano chimanga ndi chimenechi mpaka na pano ndi nkhani zomvetsa chisoni komanso mwina anthu ena tikamanena ngati ife atola nkhani mwina amamba kumati iso atola nkhani mwina mukokomeza nkhani akamba okha anthu endi ndinasangalala kumva kuti nkhani zizikuchoka kwa eni ake akuno kudetsa eni wake amalawi ndi nkhani zomwe zikukambidwa kuno kumamidzi ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo komanso ndimanena mobwerezabwereza Brian kunena kuti mavuto onse amene akukambidwa apapa si mavuto oti ola president sakuadziwa even achakwera mavuto amene amadziwa nchifukwa chake kangapo konse akhala akubwera akamapereka ma state of the nation address akamachita address dziko akhala akufotokozerapo nkhani ya njala madera akuti muli njala akhalanso akufotokozerapo zomwe wakupanga akufuna kuthana ndi vuto limeneli ndiye mavuto ambiri amene akukamba anthu apapa maka nkhani imene ya njala si nkhani sochitoti ndi yachilendo kapena kuti yachinsisi tisakambe pano tizikakamba kumbali anthu ali ndi njala ndipo anthu akudandaula ndipo izi zindasangala kuti anena okha anthu akunoko kudetsa komanso ndimanena kuti chinthu china chomwe chandipatsa chidwi ndichonena kuti anthuwa mwina munthu nkumalingalira kuti ayi kunoko ndikudetsa momwe nanena kumayambiriro kuti ino ndi territory ya MCP mwina nkumati akunoko mwina anthu sakuona izi mwina ulo chabwino akuziona koma sakudandaula chifukwa choti chikulamulira ndi chipani choti kunoko amachitenga kuti ndi chipani chawo koma kumva momwe anthu akufotokozera Brian zikuoneka kuti ndi mavuto oti it's beyond chipani chako munthu ndi mavuto oti anthu ndaona achitiritiri apo tapatse moni ngati mwango tipeza kumene mukuonenayi ndi Kanema wa Times awa ndi achitiritiri zikuyenda bwanji timayankhula ndi anthu mukatimu komatu anthu akuyankhula akuti mavuto akupana ndi mavuto osiyanasiyana chakudya zimene tabwera dzakamba pano nkhani ina mavuto ena ndi amene chifukwa sinkhani yochitofusa anthu akuvutika chakudya chavuta anthu ena akugonera zipatso zoti anthu sitidya kudetsa kuno anthu amati kwa MCP koma mukaona ndi mmene anthu abwerera pano zikupatsani mangolomera utali yayi kulibe dera limene mungalitchule kuti ili mdera la MCP kulibe ayi kulibe chifukwa chakunena kuti m'Malawi muno muli democracy kuti zipani zambiri inuyo mwenda nafe ukasungu maona bwanji DPP kumene kuchi kumchinji DPP tikanena ntawuni mwa Lilongwe umu ndi mazana ndiye kuti pali dera lomanena kuti ayi kwa chipani chakuti cha MCP ayi uzikomo ayi tikufureni sonkhano wopambana ameneyo ndi regional governor chipani cha DPP nakudula mafuna tapatse moni achitiritiri ndimafotokoza kuti zakhala bwino oti akufotokoza eni yake komanso nkhani zomwe akukamba anthu andizomvetsa chisoni popo anthu ambiri amafuna atalankhula koma mwina mpata panalibe kuti tifike mkatikatimo koma anthu ambiri amafunisisa atalankhula nkhani zomwe akufotokoza anthu Brian ndi mavuto okhaokha anthu fe tikamadya mtaunimu tikakhala kuti mwina tili ndikuthekera kuti timakwanitsa kugula 1 kg ya ufa tisamone ngati inalesa akudya m'mamidzi muno anthu akuvutika ndipo ife timayenda m'mamidzi muno kumacheza ndi anthu akuvutika vuto la njala limeneli lili posepose ndithu sizotiso wina nkumati ayi ziza akungonena akutiwa akungonena mwina anthu ena amanena zimene zofuka sanayende sanafike muno m'mamidzi tachaza kayendana malomba ndibweranso atengeni ngati mwangotipeza kumene msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive mboma lino ladetsa posachedwa apa akhale akufika Gangata Alfred Gangata awa ndi Shadrack Namalomba amene amayankhulira m'malo mwa President Peter Mutharika former President Peter Mutharika komanso mneneri wa chipani cha DPP. Why are you in Dedza today ngati chipani cha DPP? Ifetu tili kuno kudedza kufuna tichitire umboni pamodzi ndi anthu awo
kuti boma ila mwana Congress Party lalephera ndipo anthu awa kuno kudedza akufuna Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ino akatani akapulumutse ndeti tili pano kucheza nawo tifunanso timve mavuto amenewa ndipo tikamva ifenso tili ndi mayankho ndeti afotokozerenso mayankho athu kuti ifeyo pa nkhani ya njalayi tikudzapanga zakuti, pa nkhani ya kudula kwa fetereza tikudzapanga zakuti, pakati pa nkhani ya kusowa ndalama mthumba tikudzapanga chakuti, nthawi ya kusowa pa mafuta tikudzapanga zakuti nde programu imene tabwerera pano. Peter Mutharika ali bwanji ndi mmakhala nawo mmayankhulana nawo deire amene akutimvera pano mwine angafune kudziwa kuti kodi lero Peter Mutharika adadzuka bwanji ku State House? Ndipo adzuka bwino kwambiri, kodi tu mulungu tu ngwabwino kwambiri. President wathu adzuka bwino tsiku ntsiku ndipo simudzamvanso kuti wadwala loko munthu kuti apena kuti munthu wawo hayi ololitsipa lomwe palibe. Mulungu akwasunga bwino, ali bwino. Ayi ndikuthokozeni kwambiri, tifuneni sonkhano pambana amenewo ndi olemekezeka bambo kodi imene iso ana Malomba inde itiso uyu tungosokoneza uyu mmakhana ibwanji engofulolera samano chikatere kukonzekera nkhondo kulamula general amayenera kukhala kuti alamule asilikali ache awa ndanzako awa akuti chikatere nchani wo kuti kupalamula sawo pa amangwendo palamula amangwendo chifukwa ulendo ena akeso pang'onong'ono ulendo oja tili ku convention kukomesa ndi mkango ayang'ana ndataotatola chimo la mwana palamula kulidziwawo ndaona tofukoloka apalazina sopano ayolamwe akakuona ndi chonchi nawonso azidziwa kuti Chisale aliso ndi anyamata ake kuti kuchipani iufanana ngati ya polisi iya palibepo chawo china chilichonse cha chipani mutati muone chimene chinchovala cha DPP koma Chisale kupalamula mbale wanga kupalamula chifanyana sizingathekenso wina kundigwedeza iyi ndi uniform ya chipani ayolamu akaona chonchi anene kuti chani iwowo ali ndi anthu awo amene amalamula inenso ndili ndi anthu anga amene ndikwatani ndikuwalamula ku chipani ndipo azidziwanso kuti kuli general kuti ku chipani mtsogoleri wa anyamata 2025 16 September zidzayenda bwanji? Ayi ifeyo boma litatenga kale tinene zoona ndiponso palibe amene sakudziwa wina aliyense akudziwa kuti boma latani lapita ndipo lapita basi mota anyamata atsikana akonzekere kulandira zabwino kuchokera kwa APM kuchokera pa 16 September. Anthu amanena kuti koma DPP itangoti iwinenso koma Chisale adzativuta anthu amatero ndithu ali Chisale adzativuta Chisale boma bwererenso boma Chisale amene amanena ma amenewo kusonyeza kuti anapanga zoyipa kwa Chisale kumufunira zoyipa pa zinthu zimene sanatani sanapange. Ine si munthu oti ndimadana ndi munthu ayi palibe amene ndingamvute wina aliyense iwo ndi nkhawa yawo pa zoyipa zimene anandipanga ine ndi amaona ngati ndikhoza kuwabwezera koma ineyo kunena mopa mulungu ndi mopa mulungu ndilibe nazo ntchito ndimayang'ana kutsogolo. Ndemwati kiti imeneyi ikutanthauza chani kiti imwe? Imeneyi ndi mtsogoleri wa chinyamata ku DPP. Ndithu kandodoka kamene timayenda nako ifeyo iyayi apolisi nkathu kameneka ndikufuneni zabwino zonse bambo Chisale. Kafe kumbuyoko ndithu ndaona kankhokwe kaja kankhokwe kamene kamafika pamalo pa msonkhano wa DPP ndoti mlendo olemekezeka mwini msonkhano wayandikiranso kufika nde kankhokwe ndikameneka kakufika apa kuperekezedwa ndithu ndati nyamata ena mbuyomo zimenezi zikutanthauza kuti ndoti agangata atsala pang'ono kufika malo ano fuka imene ndiye konvoyi yawo. Amenewa ndi magalimoto amene amanyamula vice president wa chipani cha DPP komanso ndaona ali kukumwera njinga zamphamvu amatero ndithu agangata style yawo ndimene akamafika pamalo ndiyoti kumbuyoko amene watsala pang'ono kufika chifukwaso tikaona pambuyo pa njinga zimenezo anyamata aja ayichocho anyamata adzithu aja nawonso ndithu kufika pamalo ndaona Brian agangata ameneyo ndithu kufika pa galimoto imeneyo ayima ndithu Gangata vice president
pano pa Nthulu kufika pa Nthulu ground kupatsana chanza ndi a regional governor a chipani cha DPP achidiridiri komanso kupatsana chanza ndi akuluakulu amene afika kuno. Tinanena kuti kwafikanso atsogoleri a mipingo, akuluakulu mafumu amene akhale kudzalandira amenewa. Akafe akuoneka kuti ali mchikoka Gangatayu. Iwo asinanganda ku Central Region. Yes. Ndoti akudziwa moponda. Akudziwa moponda. Titonena kuti akudziwa moponda chifukwa munthu angati anakayimira udindo vice president Central Region munthu sungangokhala kuti sukudziwa chomwe ukuchita. Ayenera kuti iwo anda akonkuno akudziwa kuti kodi malo momwe angapondeponde kukopa anthu kuti adzavote DPP ndi muti. Komanso ndinafotokoza Brian kumayambiro kuja kunena kuti kumeneku ndikulimba mtima chifukwa kukhala vice president wa chipani cha DPP kuno ku Central Region sizophweka ayi. Central Region ndinanena poyamba kuti sizachinsisi matengedwa kuti ndi territory ya MCP ndiye kukhala vice president wa chipani cha DPP chomwe chimatengedwa kuti sichaku kuno ku Central kuno nkumachitisanso misonkhano sizophweka adzithemba. Mchithunzi manumo pa kanema kapena pa telefoni pamene mukutionera kwina kulikonse vice president wa chipani cha DPP the honorable Alfred Gangata afika pano akupatsana moni ndi atsogoleri osiyanasiyana amene afika kuno. Ndiyetu kwa anthu ochuluka zedi kuno komanso mafumu komanso akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive onse ali kuno. Ndiyetu ndi mmene zikuchitikira kuno ku Nthulu ground mboma la Dedza. How significant is boma la Dedza pankhani za ndale? Boma la Dedza Brian pankhani za ndale ndi boma lodziwika ndithu ngakhale malo ano kuno tadutsa kuno anthu akamakhotapo amafunso tati kupita kwa mama tikupita kwa mama maka kunonso kuchimbiya ndi dera lomwe limatengedwa kuti lodziwika kwambiri pandale potengera ndi anthu amenenso anachoka kuno chifukwa ngakhale atembo malemu tembo kuno tili kuno ndikufupiso ndi minda yawo tili kuno ndikukumbukira kuti ngakhale nthawi yomwe tinkapita kumaliro tinatusanse uja wakuseti ndi dera lonena zoti kuno kwachoka anthu odziwika kwambiri pandale komanso kunoko kwachoka amene anali mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Malawi Congress ndendi boma komanso dera lodziwika kwambiri ndithu pandale makaso ndale za MCP. Ndiyetu pano msonkhano ukhale ukuyamba tikuperekeni tsopano kwa a master of ceremonies kuti tiwonene msonkhano onsewu pano pa kanema wa Times komanso pa Times 360 kwina kulikonse kumene mukutionera masana ano. It's a Sunday afternoon kukufikani kuchokera kuno ku boma la Dedza. Tikuperekeni kunsanjaku kuti tiutsatire msonkhano umeneyo. Professor Peter Mutharika woye! Alfred Gangata Vice President woye! Honorable Malomba woye! Ochidiridiri woye! Mosunga nthawi popeza chichewa matumuka chedwa usadikira kuti mwana agone. Poyamba mulandira ulemu a Vice President wathu okondedwa Alfred Gangata m'manja mwawo. Ndimafuna kuti ndisanayambe bwana VP mundilole nthawi ino ndadzutse abusa a Bishop Stima a mpingo wa Divine Grace Church kuti chiyambi chonse tiyambe ndi mapemphero sichoncho kodi abusa nthawi yanu.
Tiyeni tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu mpulumutsi wa moyo, tufuna tikulemekezeni popeza mwatikondera kutisunga ndi moyo. Zikomo chifukwa cha tsiku ili limene lidangotchulidwa, koma iniyo Mulungu mwalikwaniritsa. Tufuna tikuthokozeni chifukwa cha mtumiki wanu amene Ambuye mwamuyendetsa bwino kuchokera ku Lilongwe kufika pompano. Zikomo ife adera lino tikumulandira ndi mtima wonse ndi manja awiri, kuti zoonadi Mulungu munthangatire kuti dera lino silidzakhala chimodzimodzi, Malawi sadzakhala chimodzimodzi. Mutithangatire ndinu, tikumuyikiza mdzanja lanu kuti chitetezo chanu chikhale mwa iye, komanso angakhale mwa presidenti yathu Peter Mutharika. Mwayang'anire ndi kuwatetezera ndinu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, kuti kuyamba kwathu tiyambe ndinu komanso titsirize ndinu. Mutiwombole ku mavuto amene takomana nawo mu dzina la Yesu Khristu. Ameni. DPP woye! Ku high table konse tidapeka maulemu patula kwa VP nangasiwena amafuna tankudziwana amankuva malina woka. Ndimafunamo thamanga nthawi ndikatika onamo chisale delegate of youth mubwereko pano anthu aone kuti do chisale omoneka mwantundu bwanji. Ndetu msonkhano umenewo. Apita woye! Wolemekezeka bwana vice president landirani ulemu wanu, komanso inu Shadrack na Malomba, mneneri wa chipani, komanso mwana konkuno kudedza makhadedza lokhayo mene dedza socials landirani ulemu wanu. Komanso inuyo olemekezeka bwana David Kambalame amene muli regional governor Central Region landirani ulemu wanu. Onamo chisale ndinanena kale, onamo chisale amene muli delegate oyang'ana Osi atamati mnyamata msafundike yayi. Onamo chisale landirani ulemu wanu. Mwina mkadai midi anthu akuoneni na amene ora chisale chala mamba zikomo kwambiri. Onamo chipungu uchoka uko amene wandi Grace Kalirani zikomo kwambiri. Bwana panonso pabwera mashado ningo kuyimilitsani mokupatsana ulemu singatchula mmodzimodzi mashado nonse tayimirirani bwana vice president akuoneni kuti dedza yakamoto. Onamo director wa Nyamata mchino onamo vice president maulemu naperekedwa kale. Ndinanena kachichewa kacha kuti potita chedo koma sina chedo kwenikweni msonkhano makhala nthawi yake. Munilole nthawi ino nditane agulupu akhuwi iwowa alandire msonkhano m'malo mwa mafumu onse m'manja mwa chifumu. Onse olemekezeka onse amene mwafika kwatsala pambuyo, tiperekenso ulemu kwa mashado onse amene mwafika pano, mashado MP komanso mashado kasaso amenenso mwafika pompano, komanso tiperekenso ulemu kwa akuluakulu onse achipani, komanso ulemu akudiligiriso amenenso muli pompano mulandire ulemu wanu. Ulemu wina tipatse masinyo group komanso magrupu onse amene tabwera kuza msonkhanowu, komanso gulu lonse amene tafika titamva za msonkhano umenewu. Ifeyo kuno kwathu kunthulu skulu takulandira ndi manja awiri, ndipo titamva kuti kunoko mukubwera pakhala zule pereka masiku ambuyowa, koma lero pokwaniritsa Mulungu tsiku ili kuti tikumane ndifonyadira kwambiri chifukwa chilaundi la sukulu ya Nthulu. Ndima amenewo tikufuneni zabwino zonse, mulankhulemo masuku popandosiya kalikonse. Zikomo. Tera mbeni manja fumu. DPP woye! DPP woye! Dedzaria yakamoto. Ose matengelulo weza zina zai. Ati! Nthawi ino bwana vice president munilole ndadzutse a district governor uno kuti alankhule onaboka nchenche nthawi.
DPP oye! DPP oye! Alfred Gangata oye! Mwana wovuta kulera Gangata. DPP oye! IMCP amukanika. DPP oye! Bwana kumadziro kuno ndikulandireni ndimangi kuno kuleta Lobi district. Bwana mutanena kuti mukufuna msonkhano ife takati ukozekera nthawi sei. Lero wa Mulungu fi mukubwera kuno ife kuti mwatilemekeza kwambiri. Bwana mulemekezeke komanso mulandire ulemu wopambana. Bwana malo ano tidadzayika mwala ndi alongo wanu aketika inja. Boma la Ireland lidanena kuti afuna mange primary amangeso secondary komanso chipatala. Ndiye tikuona kuti chipatalacho palibe. Bwana mukalowa mboma. Bwana mukalowa mboma mwamangire anthu akuno chipatala komanso polisi. DPP oye! Anthu awa bwana akufuna ave mawu anu. Ife tinagwira ntchito yolimba ku convention kumusankha Alfred Gangata. Ndiye ndikufuna ndipemphe mafumu magrupu kuti mumpatse sapoti yokwana. DPP oye! Ndi mawu amenewa bwana. Zikomo kwambiri ndisakutayireni nthawi. Zikomo. Chalamamba. Apita woye! DPP woye! Timafuna rele ifeyo. Haya timafuna rele ifeyo. Abwana mawela timafuna rele. Honorable Vice President munilole nthawi ino ndidzutse Honorable Kunje kuti alankhule ngati director wa chigawo chino chapakati. Zikomo nthawi yanu. Chala mwamba. Aliyense chala mwamba a Vice President yathu ali malo ano amene alisako nkuno. DPP woye! Professor Zabitalika woye! Professor Gertrude Mutarika woye! Honorable Alfred Gangata woye! Ulemu olemekezeka athu a Vice President athu amene muli pakati pathu. Mulandire ulemu a Regional Governor achidiridiri. Landirani ulemu Honorable Namalomba. Mulandire ulemu Honorable Chisale. Mulandire ulemu Honorable Penpiri. Mwanavava Akalele. Honorable Luemba. Honorable Shindi. Honorable DPP woye! Honorable Chipungu. Mulandire ulemu. Malo ano bwana ndilabwera padzana nadzapeza azimayi awawa. Azimayi awa bwana akuvutika m'manyumba chakudya mulibe. Ndipo azimayi awa ndi olira chifukwa chakusowa mathandizo osiyanasiyana. Azimayi awa ndi olira chifukwa dzikoli lafika pa mwana wakanaphala. Apita woye! Andi akamakhala kena kalikose kakupezeka noti kakwera. Akangodzuka mamawa china chake chakwera. Akangofika pena pake china chake chakwera. Ndi azimayi awa kena kalikose kokhudza moyo wawo. Nkhani ya sopo ngati kuno kumudzi akusowa. Kena kalikose akusowa. Ndipo azimayi awa ndi ankhope sasangala chifukwa choti iniyo mwabwera muli panopo. Chimene akufuna azimayi awa salu mavalidwe akulakalaka atavala mmene ine ndavalira. Sichoncho azimayi ndikunama
ine ndimawa poti nthawi yatha ndiyasirena zikomo kwambiri. Chala mwamba. Apita woye! Dedza yonse woye! Nthawi ino mundilole ndadzutse amene ali wachiwiri oyang'anira zachisankho mdziko lino Honorable Liwemba. Perekani ulemu kwa bwana okha kenaka muyambepo chifukwa cha nthawi. Zikomo, Director of Elections. DPP woye! DPP woye! Dedza ipatse moto! Ajipe moto Dedza, ajipe moto! Moto unandi Dedza, moto unandi! Olemekezeka Vice President achipani cha DPP bwana Alfred Gangata komanso atsogoleri onse amene machokera kulikulu la chipani, inu bwana Regional Governor pamodzi ndi atsogoleri onse aku region, komanso a District Governor amene malankhula ponse chadapa pamodzi ndi atsogoleri onse, atsogoleri a mpingo komanso achinyamata pamodzi mayi ndi abambo. Ndilibe mawu ambiri bwana koposa kunena kuti pano pali ma MP achipani chathu cha DPP, pali achipungu pano, pali bambo na Malomba, komanso pali bambo Beki. Awa amatigwirira ntchito ku parliament, komanso ife motsogozedwa ndi Vice President komanso ndi a Regional Governor timayesesa kunja kuno kutsutsa boma. Ndinene pano kuno kudedza kuti ife achipani cha DPP sitinagwire ntchito yabwino iyayi yotsutsa boma. Tayesesa kuti kuyambira 2020 kuti mtengo wa fertilizer ukhale wabwino, zatikanika. Ndi nthawi yoti tivomere kuti ngati DPP kutsutsa kwatidani kwativuta. DPP oye! Komanso tivomere kuti anzathu awo amene ali mboma kuyendesa boma kwatani. Ndiye chaka chino pa 16 pali masankho, ndiye aliyense pamalo pake. DPP chimene imadziwa ndikutani kulamula boma. DPP oye! Pasawo chimene nazolowera ndikutani ndikutsutsa boma. Ndiye chisankho ichi aliyense pamalo pake. DPP oye! Ndimafuna ndikufotokozereni amayi ndi abambo, kuvota ndi udindo waukulu kwambiri. Kuvota sinkhani yasewera iyayi. Akufotokozerani kale ntchito ife mmene timayagwira kuntchito ku chipani ndiyo ya mavoti, yoyang'anira mavoti. Ndiye kuno kudedza timvetsetsane lero eti wina aliyense amene analembetsa voti, makamaka inu makolo mudziwe kuti muli ndi udindo waukulu wovotera banja lanu. Ndi apemphe mafumu nthawi zambiri anthu awa mumaopseza kuwalanda zikalata zokavotera kuti ndife mafumu. DPP oye! Apa aliyense apa ali ndi banja lake, ndikunama ngati mafumu so ali ndi mabanja awo, akuluakulu so ampingo. Ndetigwirizane. Inu makamagula chimanga 80,000, mafumu amagula mukuvutika ndi inuyo. Komanso inu makamaso amene muli ndi makabasa njinga za moto, makamasowa mafuta mu njinga za moto, mafumu zimakuza ngati. Ndiye ndinene kuti kuvota ndi udindo waukulu. Makamavota mudziwe kuti mukuvotera inu banja lanu, mukuvoteranso ana ang'onoang'ono amene sangathe kukavota. So ana ang'onoang'ono amafunanso masukulu abwino. Si chisankho chovotera mtundu ichi iyayi. Si chisankho chovotera mtundu, tigwirizane. Lero ine kwathu ndikumayanu kwa Kaphuka. Chaka chatha achemwalanga anandiimbira foni akufuna fertilizer 90,000 nawo zati sindikwanisa. Chaka chino ayimbaso 140 ndawo zati sindirani kwa Kaphuka kumayani. MP kumeneko ndi Malango wa MCP. Ndatigwirizane ndauza kuti chaka chino sindirani sindikwanitsa. Ayimba foni atamva kuti kubwera Gangata. Ayimba foni kuti kumeneko pamudzipo komanso anthu ena oyandikana nawo agwirizana
kuti chaka chino 40 kudedza kumayani ndi matala basi. Voti ndi matala uku. DPP oye. Ndeni mafuna ndikulimbikitseni tikavote mwanzeru kuyendetsa boma ndi nkhani ya serious. Zimafunika maprofesa izi. Zimafunika maprofesa. Ziwamo kwambiri. Nyala mama. Bwana pano tadalitsikaso Kamenyagwaya ilipo mpano. Ndimaona ngati kuti nthawi yanu tachitani bwana akuoneni. Kamenyagwaya changu. Choka. Ukantengele komweko simatero kuti. Mai. Amalawi mwaiwo lele waliga. Talandila vaisi lero tizikala nawo kurabira wa aziwaruma mwaiwo lele ngosai waliga. Amalawi mwaiwo lele ngosai waliga. Talandila vaisi lero tizikala nawo kurabira wa aziwaruma mwaiwo lele ngosai waliga. Inu wagangara mtima malo. Agangara mtima malo. Inu musakale ndingawa mtima malo. Abulezidenti asikurumani amaso muntu oyenda naye mtima malo. Inu wagangara mtima malo. Agangara mtima malo. Inu musakale ndingawa mtima malo. Abulezidenti asikurumani amaso muntu oyenda naye mtima malo. Agangarawo mwawaona pano kodi ndiyawa. Ai mwina ndiyawa. Koma ndiyawa. Ndiyawa. Abulezidenti sangalalani womurumo beseka. Kumatsono chosadziwa agangara kufika pano. Chosadziwa inu ife yankurele chosara inu
kufika pano ife inu chosara inu chosara inu fe kurele kurira na bano inu kurife kurele chosara rife kurele kubwe chosatiwa inu kurira na ife inu kurira na bano inu chosara inu kurife kurele kubwela kuno ife inu chosara inu kurife kurele chosara inu kurife kubwela chosara kurife kure kubwela kuno chosara inu kurife kure kuno mwende bwino tena ombeni manje ino mzako akachita bwino mama amiga ati apita woye zambo vifika hapo tsopano apita woye Profesa Peter Mutharika woye tikufuna kuti abwana kumangochika amve chifukwa panopa ali kuonerani pa tsamba lawo la Facebook. DPP woye tifuna tutifuule kuti bwana arani woni apita mtima malo mavoti tiponya ndife zikomo nthawi ino ndadzutse onabo na Malomba nthawi yanu. Chala mwamba tione chala kuno tafika kumudzi chala mwamba chala mwinani chala mwamba DPP woye Profesa Arthur Peter Mutharika woye nanga Vice President athu Agangata woye ife tonse kuno woye ndiye bwana Vice President olemekezeka Agangata ulemu wanu a director Amai Maina Vicha ulemu wanu Bambo Jisale a director athu a youth ulemu wanu Bambo Beni Piri ulemu wanu komanso ndi a regional governor ulemu wanu nditero kuti ndisapite kosekuja nsapaze kosekuja si choncho kodi kuti ino chifukwa cha nthawi. Bwana Vice President anthu awa akufuna utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ineyo ndimachokera kubembeke kwa Kalilombe ndikumene mayi anga adabadwira mmudzi mwa Kalilombe kumene ife ndife akumfumu wa Kalilombe amene zimativuta kuno ndi anthu kutinamiza. DPP woye kuno paseripa apa pamene dakayika olemekeza katembo pompa ya koma mumbiri ya chipani cha Malawi Congress Party amene adasunga chipani cha Malawi Congress Party ndati si choncho kodi adasunga chipani cha Malawi Congress Party sife anthu akudedza kodi
komano chipani ichi chalowachi chatipangira chani tamayankhani. Akuti tu mwalandira inuyo aliyense matumba awiri achimanga nthawi ya njala ino. Nzona. Akuti tu inuyo akuti mwalandira ngongole inuyo zanifi kuno zochuluka za nkhaninkhani. Nzona. Ndiye pena pake abale yanga kalekale ife tinkakwera nkafa nde ukamatsetsereka umamva kukoma kumasudziwa kuti pena pake othopwetekeka. Nde nthawi zina umatha kudumpha nkafa uja kuti usavulale. Ndimafuna ndikuwuzeni ichi, Malawi Congress Party simatikonda ife kudedza ayi. DPP oye! Inde nzoona makolo athu adakisamalira chipani cha Malawi Congress Party, koma ichocho chikukanika kuti samalira ifeyo. DPP oye! Nde Profesa Arthur Peter Mutharika akubweranso pa 16 September. A Vice President awa kwa nkonkuno ayankhulanso zambiri, koma mungathe kuona kuti chipani cha DPP ana akonkuno ali mchipani momwemo. DPP oye! Tikhulupirireni kuti chipani cha DPP chikalowaso mboma chikonza mavuto amene muli nawo. Tukamba tu mavuto anjala tikunenachi. Umphawi umene tikunenawo. Kunoko kudedza kuno kwambira kale timalima ndithu kulima bwinobwino. Munthu amakhala ndi nkhokwe pa nyumba pake, tifunsa apa amali nkhokwe ndangati apapo. Kale mesa timapanga nkhokwe. Nkumayika chimanga mmene muja. Panopa munthu kupita pa khomo munthu tikayipeza nkhokwe pa khomo. Tikusauka ndipo tikupitirira kusaukira. A Vice President ndimafuna kuti ku Central Executive ndi atsogoleri amene muli apa tiye ndipangeni maplani akuti anthu athu akudo kuno kudedza azisangalala. Ndikuona pali secondary school apo. Secondary school imeneyi amene anapangitsa kuti imangidwe ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Abwera ena akuna mizani kuti amanga ndiwo ayi. Ma secondary school amene analipo 250 ndipo amamangidwa constituency iliyonse. Omangayo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndimalize kukakamira zinthu abale anga sizabwino. Tiye tisintheni, nyengo idasintha. Malawi Congress Party siyo ikakamira iyayi. Osa ikakamira imabwera atu nthawi ndabweranso nthawi inako ma by-elections ku. Tikumana chonchi nkumacheza chonchi pa nsonkhano. Tiyeni tsiku lokaponya mavoti enda kumatuluka anthu 8 okha. Kodi ife kuno sitipemphera mpaka na pasenta kutuluka anthu 8 okha oponyera Profesa Arthur Peter Mutharika zona nangataona ni zimene zochitika azitu. Tikamati tikufa ndi njala atu zina atu nzochiro ziyamba dati nasankha dala kuti ife ndi njala. Timasankha dala kuti katundu azidzakwera, timasankha dala chifukwa timakasankha chakwera kuti chilichonse chidzakwera m'dziko muno. Ndiye kuyankhula kwawo kumanena kuti ayi thumba la chimanga lakwera alimi tidzapanga ndalama zambiri. Akuyiwala kuti fetereza aso akutani. Ndipo fetereza ife sitingathe kuntani. Tiyeni tisinthe maganizidwe. Ulendo uno tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Vice President wathu anyamata athu alumene kuwa. Zikomo kwambiri. Ndimirepo mpu wa Vice President. Zikomo kwambiri. Chalamamba. Amene amalankhula ni Shadrack Namalomba mneneri wa chipani cha DPP. Aye! Akutsindika. Timafuna dala mkulu mwanga onena ndi wanalipo. Adatero Profesa. Ngati mufuna vutika, votala ni zizi. Koma ngati mufuna chitukuko, votala ni Profesa. Tidatsatu vutika. Mululiranji. Nthawi ino mundilole ndadzutse a director amayi. Mwina makuva amayi na visha mzimayi wina solongolola mpalament. Zora alikuotsutsa boma omanzi oka. Mona alikwe. Tsono wanola mulawo. Ayaye. Msaka nomwe utumdaleka kalekano balawo. Zikoma kwambiri mayi wanga. Zikoma kwambiri. Chala mwamba
Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Chala mwamba uko DPP woye. Agangata woye. Profesa Sabira Mtalika woye. Tonse tili pano woye. Dedza woye. Ulemu wanu a Vice President athu Bambo Gangata, a Vice President achigawo chapakati. Nyamata wa mpaketi wa nyunyu kuchoka kuno kudedza. Wanu mwana uyu, wanu mwana. Ulemu wanu inu Director of Political Affairs, Bambo Ben Pili, Komanso Publicity Secretary, ulemu wanu, Bambo na Malomba, Bwana Doi one, ulemu wanu, Sirikali, comrade, muntu wankulu kwambiri, Bambo Chipungu, Advisor to the President, ulemu wanu, Bambo Levi, ulemu wanu liwemba, ulemu wanu NGC ose ili pano, Komanso amaya nzanga, Mai kunje, ndi timu yonse ya mai, asekitali athu, amene akuendesa mwambo ulemu wanu, ndi timu yanu yonse. Chifukwa cha nthawi sichwalese, komanso iwala magogo chalo, amene mwalemekeza msonkhano ulemu wanu, ma ward councillors, ma shadow MPs, ulemu wanu nonse. Akulu nonse muli pano, nonse mwabwera mai ndi abambo. Ine andipasaka 2 minutes kuti ndiupatseni moni. Choyamba, ndifuna ndikuthokozeni chifukwa chopatula nthawi yanu kubwera. Ineyo pobwera kuno, naima m'mashopumu. Nimafuna ndigule sopo, ndigule sugar, komanso ndigule mchere. Ndeni mati mwina anzanga kudedza kuno, magrosale mwanu muli zinthu zotsika mtengo. Nimaona ngati ndipeza sugar wa 850. Nimaona ngati ndipeza mchere, uja utinkagula 300 kwa jadadi alipo. Nimaona ngati mwina mafuta ophikira, ndigula 650 kwa jabera lita. Koma zimene ndaona mmaukala mundachedwa, mwandiona ndaonekera pa mochedwa eti. Ndaima mashopu ambiri njira yonseyi, kuyambira komwe kuna Tenje, Chimbiya yonseyi. Kuti ndiguleko mwina zochipa zakuno, zimene achakwera kunena kuti anthu akuno mukumva kukoma, zinthu zanu zili pabwino. Koma ineyo kumene ndaenda kuchoka kumpoto mpaka na kunsanje, amayi anzanga akugula mchere odula, akugula sopo odula, akugula sugar modula komanso kusowa, thumba la fetereza lephera kugula. Ndeni maona ngati kuno zili bwino, moti ndanyamula ndithu kangachepe ndati mwayi ndi omweyo. Ukamapita kochipa zinthu umafuna unyamuliretu kandalama. Ukagule kutako pochoka pano kandalama akakandikanika ndisankhati azigogo umu, basi ndasire nanga ndipanga bwanji. Ndalephera kugula zochipa. Mwayiona imeneyo, ndeife timati mwina anzathu zakuno. Pali bwino? Abalanga akudeza. Nimati ndikupempheni. Umabereka mwana, kutenga mimba, paka na miyezi 9. Mwana ndikubadwa ndikumuyamwisa, ndikumuphunzisa mwana uja kukhala mfiti, ndikukuloza iweyo kumapita kumanda. Mukuziwa zimenezo? Abalanga akudeza. Umakatenga mwana wa nyumba iyo, kumphunzisa sukulu, kunsamala, odza kumangira nyumba kukutola pa mavuto kukhala uti? Amene. Akulu anati angakadaolera pachanu, pansalu. Tikakhala ndi mtima oti, tambala, nazolera tambala. Ndifuna ndikufunseni. Pamene ayendesera achakwera dziko kuchoka 2020 pa, zaka 5. Ndiye ndifuna muwapase zaka zina 5 zikhale apo. Ndiye pamene tili lero, tiphatikize zaka 5 pamene papa, tizakhala tili pati. Inuyo mufuna mundiuze kuti ana mukuphunzisa skulu wazakhala kusowa ntchito zaka zina zisanu. Mufuna mundiuze kuti mukwanisa inuyo mukwanisa kugula fetereza wa 150, 130. Inuyo mukwanisa kugula sugar 3000 zaka zina 5. Ngongole zija zaputa boma lako ngeresi matrilioni. Inuyo mubweza. Mufuna atigulitse. Mufuna agulitse dzikoli. Pamene tili pano tikaonjezerapo zaka zina 5 za mavuto. Malawi yakoma. Twakudedza. Mwana wanu Gangaro wabwe uzosambirani mmanja uyu. Akuzakusambirani mmanja.
koma chimene mungaziwe amalawi kuchoka kunsanje mpaka kuchitipa agwirizana kuyika Peter Mutharika pampando. Ndipo iwo achakwera ndipo Malawi akudziwa kuti Peter Mutharika akutani akuwina. Ndi chifukwa chake akubweresa nkhani zopanda pake za echipiru kumati Peter Mutharika wakalamba. Kodi maisa chikundi chachikulu ndi achimasunga moto. TPP oye, chimene wamkulu amaona atakhala pansi wang'ono sangachiona ula atakwera mumtengo. Mumene muli anthu achikulira nzeru, mafumu magogo mumakhala mtendere. Achinyamatawa atiwonesa zosaona. Zina ndi zimene tatani kale taona. Tikuvutika tazima ife. Ntchito ikuti ivutatu ife mmabanjamu. Mamuna mpamimba tulephera ujetsa amuna kunja kukacha ulophala kuti amwe ana kulephera. Mchere ulephera ugula, shuga ulephera ugula, madzulo ukapita kogona zikoma. Dzuwa lonse sunaje madzulo ogwira ntchito. Tikumalephera kugwira ntchito atu ife. TPP oye, mukutisokoneza masitayiro m'manyumbamu. Mukutisokoneza kwambiri. Tifuna tizidya tizikhuta ife. Tifuna tizisamba. Ana kupita ku sukulu. Madzulo tizingoti chonchi. Zikomo. Apita oye! Akuni mayazi. Apita oye! Gangara sendera. Sendera. Ayo dilo wimbo. Gangara sendera iwe. Zikomo. Apita oye! Tachimvera toka. Upangirisa sunga pose abati. Ukakhala namwalifusiri ukakhala nchemberedzi wapo. Nthawi ino mundilole ng'alula. Ben Phiri amene ali Director of Political Affairs. Ng'alula. Ang'alule. Olemekezeka. Chalamamba DPP woye. Apita woye. Agangata woye. Maulemu wonse ofuna operekedwa kwa RG ndi timu yawo apite eti. A director amayi ndi apite sichoncho nanga. Bwana vipi chifukwa cha nthawi ndikuona ngati nkabwera pano nkutha nthawi nkumango tapa ndagwira igwira siziyenda sichoncho nanga. Zinthu ziwiri kapena zitatu. Mafumu choyamba ni mafuna nene ndinu. Kunjaku kwatuluka chirombo chimene MCPC kugona nacho tulo yayi. Mwa chirombo chimene chocho chatulukacho nkukanika kutsitsa katundu wa tsiku wamene anthu amamufuna. Tinali ndi sopo kuno wanima ku Malawi kuno. Ankagulidwa 70 kwacha. Pano agulidwa ndalama zingati? Chakwera yakalepo asipita. DPP woye. Kumalawi kuno tumba la chimanga kuno timaligula 8,000 kwacha kunoko. Leno tumba lomwelo lafika 70,000. Aka 100 lafika paka 8. Chakwera akalepo asipita. Tadikirani kae. Alipo amene MCP amutuma kuti abwera ajambule izizi kuti amvetsetse. Tikuti chimanga chinkagulidwa 8,500. Chifukwa chama kutumaniwa amakhala ku town. Inu mukamakagula chigoba mtengo odula iwo amakhalako. Sakhalako sichoncho. Akabwera kudzana mizako gowa.
na amasiya kanga chepe ndi ma 5,000 iwo nkupita ku tauni magogo kupita kogula chimanga amathandiza akalepo azipita tikuti Chakwera akalepo azipita. DPP woye ana anena polowa mboma palibe mwana atazabwezedwa ku skulu chifukwa cha school fees. Ana sakubwezedwa akubwezedwa. Ana sakubwezedwa. Ana akamabwezedwa ku skulu iwo ali ku Capitol Hill iwo amabwerako kuno mmavutika nokha kumudzi sichoncho nanga akhalepo azipita. DPP woye kumapeto kuno adzibwera kudzanama. Iya isi zinachitika chifukwa cha DPP. Kodi mamuna kubwera pa banja chaka choyamba no mimba, chachiwiri no mimba, chachitatu no mimba, chafolo no mimba. Aziti abwezera kuno panga nawo standard 6 mimba anakupweteka. Zona chibwezi cha 6 chakupweteka lero amene ndi wakutawo sata. DPP woye mafumu ndikupempheni mchanga chimafera apapa akuvutika ndi anthu anuwa awa. Azimayi awa agona osadya ku nyumba kwawo awa. Azimayi wavala zovala zosachapa awa. Azimayi awa anawo akulephera kupita ku skulu awawa. Nimati ndikupempheni mwansoni sambuye magogo ndagwada chonde asakunamiseni kuti nchakwathu. Mwana wanzako akamakuthandiza mwana wako ndiye mweyo. Mtengo uja umakwera deireu udzaime umene ujawo. Anthu awa azizakwanisa kugula katundu mtengo wabwino. Nati kupempheni chonde magogo chonde. Anthu awa akuvutika mochuluka awa. Timavota kamozi muzaka 5. Ndikawiri ngati? Ndikatatu ngati? Tikaponya kamodzi kuti tisavoteso ndizaka zingati? Tidikire zaka zina 5 pano. Tilimba ifeyo. DPP woye. Ndimalize ndi zinthu ziwiri. Chifukwa choti adziwa kuti amayi abambo akunsanje, abambo ndi amayi akuchitipa, abambo ndi amayi akuno akufunitsitsa Peter Mutharika alowe mboma. Ndi abwera kumatuma anthu ena kuti atikubwere bilu yoletsa anthu akulu kuima ndale. Zona zimenezo inu mulola konseko kumuopa munthu. DPP woye alipo pano akuluakulu oti akona zaka 70 tilipo ndi akunena kuti inu mukumbuka adzigogo m'midzi mwakumamenyedwa. Mukumbuka akuluakulu kwina konseko akumazuzidwa. Owazunza ake pano sitaona basi. Ndi aja kuti akuluakulu nonse mulibe ntchito. Mwamva? Simwamva nanga? Akuti ati inuyo mulibe ntchito inuyo. Ndiye voti yanu akayiona? Voti yanu akayiona? Kusida ntipita ku parliamenti. Mwaona nkhanza zawo. Bilu ikakabwera tikagwira ntchito yoyenerera. Ndipo Arthur Peter Mutharika akukhala president wa dziko lino kuchokera pa 16 September chaka chikubwerachi. DPP woye kupangira amene mwabwera kuzatola nkhani, kupangira amene mwabwera kuzachita rekodi nimafuna mumveizi. Ife aku DPP zokuti Peter Mutharika ndi wamkulu akuti ife sitikuzidziwa. Tikudziwa atu eti monga inu simukudziwa inuyo. Ndiye ifeyo ku DPP ko komanso amene akuzunzika kumudzi agwirizana kuti afuluyo ndikupangira mwina simukudziwa mukumaona ngati sitikudziwa. Ife tikudziwa kuti Professor Peter Mutharika ndi wamkulu zoona. Koma kuthekera kwake kokonza zinthu ndikoposa amene mukumuona wang'onoyo. Titengeranji okuti azikweza katundu. Titengeranji mwana oti azitinamiza kuti kwakuti ndamanga chinthu ndisanamange. Titengeranji mwana okuti azinena fetereza inu. Kubuchala timagula fetereza. Kubuchala timagula sichoncho nanga. Kufamasi timagula fetereza.
wang'ono amene akuti wang'onoyo sakudziwa kogula chinthu, wamkulu akudziwa. Tisankhe wang'ono chifukwa ndi wang'ono. Ndiye tagwirizana ku dziko kuno. Profesa Arthur Peter Mutharika tikamvotera ndipo awinanso September ino akhala pa mpando. DPP woye! Ndimalize ponena izi, ngati opposition, ngati DPP timakulemekezani magogo kwambiri. Ndipo inu ndi anthu ofunikira kuopsa chimodzimodzi ndi wina aliyense. Nenso a opposition tayesetsa kutsutsa kuti mtengo wa fetereza usakwere, koma anthu wasamva. Maina Vichawa imakambirimbiri ku parliament kupempha kuti katundu asakwere, koma samva. Tayesetsa nkutenga sopo kupita naye ku parliament. Twinu izi zisatere, koma samva. Sikumva kokha, koma satha. Nding'alule ndisang'alule. Nding'alule ndisang'alule. Nding'alule ndisang'alule. Mwana kuti umudziwe akakhala wang'ono. Ngati wangobereka usadziwa kuti mwana ndi wamkazi kapena wamamuna, ukambereka kumbuyo, ndiye umazadziwa kuti mwana ndi wamamuna kapena ndi wamkazi. Akafuna kukodza, si choncho? Kugwede umadziwa kuti uyu ndi wachani uyu. DPP woye! Boma likulamulilirwali zalikanika. Ndizofuna kuwuzana ngati zikomo kwambiri. Mwana ndi mwana. Zikomo. Chala mamba. Ni pasi ya wajali li madzulo. Apita oye! Ang'alule asang'alule. Agisala ang'alule asang'alule. Olemekezeka saa. Tuonane bwino eti. DPP woye! DPP woye! Ule mwanu bwana Vice President RG ndingo ule muwonse akhale mchimake. Ife tikati ife tabwera gulu eti, tabwera pano kuti ticheze nanu, kutiso timve mavuto anu. Ine mbali yanga kwenikweni ndi ya kwa Achinyamata, amene ndimatenga mavuto mbali ya Achinyamata kuti ndikapereke kwa Peter Mutharika. Ena kumudzi kuno mmangoti bingu yemweyo. Simulakwitsa yayi chifukwa anthu onda amodzi. Achinyamata mwakonzeredwa zinthu zabwino kwambiri. Tikafika pa 16 September kumapita kutsogoloko. Choyamba akufuna adzakuyang'anireni APM umoyo wanu wa inuyo wa tsiku ndi tsiku. Akufuna ma technical college amene analetsedwa aja kapali pano. Ndinaona technical college ina ili kumudzi kwathu kunchewu. Yokongola koma ili pachire. Tikunena pano sichikukwira ntchito. Zimene zija akufuna adzapitirize kuti Achinyamata mudzakwanitse kuphunzira kukonza njinga ya moto. Panopa anthu akumangotibera akatikonzera kuwononga njingayo sidzayendanso. Koma tikapita ku technical college azikatiphunzitsa njinga imakonzedwa bwanji, galimoto imakonzedwa bwanji, simudzavutikanso. Komanso akusitseni kuotcha makala, chifukwa Achinyamata ambiri tili bize kuotcha makala. Sikufuna kwanu koma ndi umphawi umene tili nawo. Zimenezonso tikafika pa 16 pano zitha ndipo sizichitikanso. Ndipo APM wakonzeka kuti ife Achinyamata kapasipoti kachakanadula kuti iyeyo ife tidzampemphe kuti sizingatheke kapasipoti kakatatsika kontengo pang'ono kuti Achinyamata athu muzitha kumapanga ma business kupita ku Tanzania, kupita ku America, kupita ku London, kukapanga business ndi kapasipoti kochika mtengo. Koma license pano lipa ndalama zingati? Ndi Anyamata ambiri kuti muipeze license even yoyendetsera njinga ya moto yakabaza. Sikufuna kwanu yayi koma zintula.
ndiye tikafika pa zinthu zimenezozo APM azaziona kuti zichotsedweko. Ndikupempheni tikafika pa 16 tikamuvotere APM. Ndikudziwa pali ena ana analembetsa kuti akavote. Ndikukupatsani uthenga uwu, adakulakwirani kwambiri. Adakuonongerani tsogolo lanu. Chifukwa zaka zanu ndi ID sizikugwirizana. Ndiye idzakwana nthawi kuti inu mukafunsire ntchito pa kampani. Ndi akayiona ID ndikukuona ID yako yadutsa kale. Pali madipena ndikoza kukuuzani ngati Malawi Police Service, Malawi Defense Force, ndi madepartment ya dzaka kuti iweyo ulowe ntchito. Ndiye ndikupempheni makolo ndi achinyamata anzanga. Tikafika pa 16 inu kwanu ndikugwada kuti tidalakwitsa. Sasa kumangani palibepo. Ine adandipa ichi koma chinthu ichi ncholakwika. Ndipo ichi adandiuza ndauje kuti nkatani nkapange chinthu ichi. Ndipo ine ndikukhulupirira kuti adzalamula department yofunikirayo kuti akonze maidi amenewa. Asakunamizeni kuti munyamulane chimulu kumakavota, pokavota mukuvotera zinthu zoti mupeza nazo mavuto. Ndipemphe nawo anzathu amene mumayang'anira nkhani zokhudza ndale. Mukuoneka kuti tikuwaopseza anthu kumudzi kuno kuti iya ife chathu ndi chomwechi. Ngati inu mukavotera izi tidzakuonani. Ndipo ife tindionera akunama. DPP ndi system. Ili ni maso ndi DPP. Asakuopsezeni, pitani inuyo mukamvotere APM. Angakhala tili pomwepo ntchito tidzapemphanso kwa APM. Kodi apa alipo amene safuna kukhala kwa azibusa kapena mapasta alipo? Ndi ntchitonso imeneyi azibusa awa ndi ntchitonso nawo ndi anthu. Ndiye ife ndi ntchito yathu kukapempha APM. Tithandizeni, katipemphereni kwa Assemblies, katipemphereni ku Livingstonia, katipemphereni kwa Anglikani, kuti titsireko anthu azitha kufalitsa uthenga wa Mulungu. Ndiye iwowa funding imavuta, kuphunzitsa anthu amafuna. Koma taphunzitsa bwanji mene ndalama palibe? Ndiye kuti boma lilowererepo kuti nawonso akhale ochuluka kwambiri. Ndiloweko kumbali yathu ya ndale pang'ono. Izi ndikulankhulano ndi ADPP. ADPP tizikhala loyote. ADPP tizikhala loyote. Tizikhala ndi chinthu chimene ife tili nacho ngati kuola chituolere chinthucho. Tisapusitsike ndi ndalama. Alipo awiri atatu kumene muliko APM simungamugulitse, ife tilipo. Ndipo ndikukuwuzani tsiku lake ndi limodzi limene tiyamba kutchula mayina. Inu munakatenga ndalama ndipo simusakane. Cholinga kuti mugwetse APM. See, take and forget. Tisamaoneke ngati anthu abwino pamaso pa APM, tikudziwa kuti kuseli tikupanga zinthu zolakwika. Chencheni chimene mukufuna ADPP nchiyani? Inu nomwe muli ndi maposition abwino. Koma APM akuoneka kuti mufuna kuthandizeni mwantundu wanji, I don't know. Ndiye mukamayenda mukuyenda ngati ochenjera, ine ndikupempha kuyambira lero the whole DPP tisiye mchitidwe umenewo, tiyeni timenye nkhondoyi, tilimbane ndi Malawi Congress Party. Ndipemphe nawo ku mafumu. Mafumu asapezeke munthu okuopsezani. Iyeyo ndiye ndinenere. Kulibe munthu amene angakuopsezeni. Mfumu imakhala ngati mwana. Ana aja mukamaya mwitsa, mfumu imangogona. Wina kuyamwa uku, wina kuyamwa uku. Wa MCP, wa DPP, wa UTM, wa Ford, onsewo ndi ana anu. Ndipo munthu asakuopsezeni kuti iyayi ndeti panga mwakuti ndikukupemphani, ndakugwadirani nanenso.
ndikuti pepani inu musakhale ndi mbali, chifukwa ngati simukhala ndi mbali mdziko munomu nkhondo singachitike ndipo china chilichonse chiyenda bwino. Ambuye akudalitseni. Nimalize motere. Ndikulandira mafoni ambiri ko basi. Pali madepartment ena aboma amene akuvutika. Muli achinyamata athu menemo. Akakhala matransfer ndeni mbwerekete. Kuchotsa anthu apa, kuti mwina tikachotsa apa, apanga system yathu, kuti apa mwina kachisankhoka tibere, ndipemphe nawo. Nonse amene mukupangidwa matransfer osadziwika bwino musadandaule, mtima mmalo. Epe mwakubwera zonsezo zizatha. Zambiri ndilankhula kutsogolo kuno, msonkhano wanga. Ambuye akudalitseni. Thank you. Zikomo. Ayi nimene ziti tuthamangisana ni nthawi. Nthawi ino mundilole olemekezeka Vice President. Nthawi ino mothamangisana ni nyengo ndi nthawi m'malomo mulo wochidili. Director olemekezeka a regional governor wa Honorable Chidilidili David Kambalame. Nthawi yanu mutitsotsere bwana. Chala mwamba. Kodi zikumveka kuwo? Kumitengo uko mukumva uko? Lero Vice wa chipani chathu cha TPP ali pati? Pano kuno kunthulu. Chala mwamba. DPP woye! Professor Peter Mutharika woye! Right Honorable Alfred Ganga Vice woye! Komanso lero pano pabwera akuluakulu. Pano pali Mai na Vicha, director wa Mai woye! Landani ulemu inu ana Malomba, mneneri wa chipani chathu chokoma cha TPP. Komanso abeni phiri osaiwala lero achisale achena pano a director na chinyamata ose alempiri wemba ndaona azimayi achipani cha TPP akalere ali pano ndiye na onse amene muli pano. Director wa Mai kunje, komanso director wa nyamata Ernest Malola, mafumu komanso mabishopu ndaona pano mwatiperekeza. Mashado MP akuno kudedza mungokweza manja ndiye na onse amene muli pano. Kweza choncho mwachidule mafumu wathu DPP woye! Kwana si choncho tikufuna Vice President pano atani alankhule, koma iwo asanalankhule ndimafuna ndinene mawu yawo. Mwana mzako ngwako yemwe ukachenjera manja umatani umadya naye. Agangatawa timakhala nawo mtawuni mbiri adziwa lero kuti kwawo kuno kudedza. Taonani chinamtindi cha wanthu umboni mafumu adzadza. Ino atola nkhani jambulani chifukwa pano pali anthu tupano. Pano tupani namtindi wa wanthu pano. Anthu amenewa akusonyeza kuti Alfred Gangata angakhati makhala nawo ku Lilongwe, koma kwawo ndikuti kuno. Bwana ndakuthokozani kuti lero mwabwera kuno kudzapereka udzachitira umboni kudzala chipani. Lero tu inu Mashado mudutsa mo chifukwa pano pabwera chinamtindi cha wanthu. DPP woye! Ndimafuna nditsemengana manga Honorable Chisale alankhula pano. Ku convention yathu ya DPP ife tidakhala pasi motumidwa ndi ma district governor tidasankha kuti kumeneko tukasankha Professor Peter Mutharika. DPP woye!
mavuto amene tinkakumana nawo ku convention ena adali a DPP omwewa amene amatikokera mbuyo koma zolinga zawo ankafuna upresident kuti aprofesa alephere iwo ndi amene ayimire chani kodi upresident. Pano pabwera nkhani ya age limit ndi ena ayambaso ufuna kubweretsa nkhani zomwe zija kumagwirizana ndi anthu ena ndi chifukwa chake achisale anena kuti nyasi zimenezo ife sititani sitilola. DPP waye ndimafuna nditelo inu maikunje kuno tikufuna nsalu zibwere. Kodi DPP ingasowe nsalu? Marishedi angasowe kuno? Mwaona amene achenera akuluakulu kweli? Zekani ikani mwike maeria yochuluka kuti maeria mmenemo katundu wakawidwe muti mmenemo. DPP waye inu anthu akuno kudedza mwadala chifukwa mwana amene ali vice president akuchokera kuti mungasowe katundu kuno zofeufewa za DPP zingasowe kuno. DPP waye mnabwelo zamuona wanu ndiye musangochoka pa nthawi ino nyimbo azimayi mumuone alankhule pano angopereka moni chifukwa choti kwada koma bwana mkabwere nthawi yabwino tidzachite tsetsende kuno nyimbo inu azimayi asendera maikunje kuti vice president wa DPP alankhule tsopano. Zikoma kwambiri. DPP oye! Jala mwamba. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Ulemu kwa Norman Gisale, National Youth Director. Ulemu kwa Shadri Manomba, Public Secretary. Ulemu kwa Ona Ben Piri, Director of Political Affairs. Ulemu kwa Maina Vicha, Director of Women. Ulemu kwa Regional Governor David Gamba. Ulemu kwa Honorable Chipungu, Advisor to the President. Ulemu kwa Regional Secretary Anna Mpinda.
pano mulande malo mwanonse. Choyamba ndafuna nthokoze kwa anthu akuno kunthulu kudedza kuti mwatilandira ndi manja awiri komanso ndana chikondi chanu kuti kuno chikondi cha chipani cha DPP chilipo. Ndithokoze kwambiri kuti tiliso ndi mafumu pano okwana 177. DPP oye! Ndikufuna amene muonera pano muone ndipo mudzionera kuti ngakhale akumalemba mayina akumatuma mafumu kunena kuti adzitenga ma ID ndi cholinga chawo wapatse fertilizer komanso chimanga, koma mafumu afika potopa mafumu akuno kudedza nawo zimenezo sakupanga nawo. Ndimafuna mafumu mulipo muyimirire kuti anthu akuoneni mafumu nonse 177 pamene muli muyimirire akuoneni mafumu nonse. Mafumu nonse temirirana akuoneni mafumu nonse. Mafumu imirirana nonse mafumu kumene muliko. Mafumu imirirana nonse muliko mafumu. Ngati mukuona pakanema ya Times mbali zonse tili ndi mafumu 177. No? Kodi chimene ndi chibwana? Ndi msonkhano umene akupanga pana MCP kumpembo Blantyre. Naona nthani pa Zodiac. Kulibe anthu ngati amene ali pano pa kudedza kuno. DPP hoye! Ndikuthokozani mafumu akuno kudedza. Muonesa mtima wachikondi komanso otopa ndi mavuto amene tikumana nawo. Okuti profesa alipo Peter Mutharika ndi okhulira kwambiri kuti chaka chino pa 6 September apeza kuno kudedza. Mafumu khani pansi ndathokoza kwambiri mulandelo mwanu. Komanso mwapadera tilinso ndi azibusa pano na 50 amene abwera kuchoka machecho osiyanasiyana. Mulipo mazibusa tayimirirana anthu angokuonani ndazibusa mulipo ndazibusa pano kumbuyowa. Zimenezo ndiye zopereka chilimbikitso. Ine ndine munthu osangalala kwambiri kuti ngakhale amene akulamula dziko lino ali mbusa, koma alipo azibusa ena amene afika molimba mtima ndikuyima poyera ali pa chilungamo monga iwo amakhala pa mawu a Mulungu. Chifukwa mawu a Mulungu amene pa chilungamo nawonso azibusawa afika molimba mtima kuti iyayi anthu akunamiza tikuona ngati mbusa amene akulira dziko pano atuza zoona komanso dziko la Malawi aliphula pa moto aona kuti ndi mavuto okhaokha komanso bodzi okhaokha. Azibusa zomwe kwambiri anthu kunjako alimba mtima chifukwa cha ine. DPP oye! Kwa nthawi yoyamba DPP kupangisa msonkhano pano pa Tulu Ground. Ineyo ndili munthu okhulira kwambiri kuona gulu limene lili pano. Ndipo tinatero kuti anthu amangoti uno kuchimbiya komanso kunthulu ndikwa kwa MCP. Chifukwa nena kuti atembo pao ndipo pa phiri papa 1 km pa atembo ndipo pa seria sipatali iyayi. Ndikunama atembo siapo mwe patembo apa. Malemu John Tembo pao ndipo papa. Tinapanga dala kuti msonkhano tipange pafupi pa zifukwa. Atembo asunga chipani cha MCP kwa zaka. Dza muno muli ma MP ambiri achipani cha MCP. Koma maonako MP wochokera kudedza wa MCP kusonyeza kuti achakwera ndi boma lawo chipani cha MCP sakonda anthu akudedza kuno. DPP oye! Komanso atamwalira John Tembo amene asunga chipani kwa nthawi yayitali. Kunakhala kwabwino mwina achakwera kutonthoza anthu akudedza popereka nduna pa MP akudedza kuno MCP amene ali kuno akanatha kusankha nduna imodzi yokha kuonetsa kuthokoza kuti iwowo chipani anachitenga m'manja mwa Atembo amene Atembo atamwalira. Koma tikunena pano palibe nduna imodzi ya MCP. Mpamene DPP inayika kunoko nduna Keti Kainja wa kwa Lobby.
munoko nduna ya DPP ketika inja chipanja wakolobi koma kulephera MCB kuika even nduna yeneni yakuno kudedza chipanja cha MCB chimakonda ndakudedza sichimakonda zomwe kwambiri. Ndiye nthawi yakwana amayi ndi abambo kunena kuti tisinthe ganiziro kathu tisamangoti iyayi chipanja cha MCB chipanja cha makolo iyayi. Ine mwana wano kudedza kuno Africa Gangata amene akula konkuno ambiri apa mukudziwa anthu mangoti mwana wa hedi ndakulira pompapa makolo anga ampusa sukulu pomapaya chimtengo apa sichoncho kodi ndikunama komanso ndimaseraso mpira kuno ndikunama alipo amamaza mpilangalire kuno ndikunama sindikunama eti mpira amaminya kwambiri makusangalatsani kuno ndi nkhani za masewera a mpira. Tibwere kundale nthawi ya TPP fertilizer anali pa 17,500 pano fertilizer pa ndalama zingati 150,000 kwacha pali chifukwa choti MCB tikondeleso